Bang, rumah gedongan, rumah Belanda, makanya gawat ini. Ya, nggak mau tahu rombongan dari mana mau kemana kalau kamu ayo. Waduh, jadi ceritanya kalau kampung abang permisi bang. Ya bang, lu kira nih sawangan sawah? Maafin aja bang, kalau sekiranya kedatangan ayah beserta rombongan kagak berkenan di hati saudara-saudara. Sebelumnya kan ucapin dulu nih bang, assalamualaikum. Eh bang, orang tua adalah keramat, kalau ngomong jangan nyakitin di hati. Maksudnya? Ya datang beserta rombongan menjopi dalam segala hormat buat abang terima dengan senang hati. Oh, rupanya lu jauh-jauh udah ada niatan bang. Kalau masalah niat jangan pakai disebut, jangan pakai diomong bang. Dari beduk subuh sampai beduk robek ya berniat datang kemari. Ganti beduknya yang baru. Lu mau beli ya? Burung belibis. Emang kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Ketelak bang. Kalau lu mau datang kemari coba gua tahu apa aja. Oh, jadi abang pengen apa aja nih? Ya, gua pengen tahu apa aja. Emang abang belum dikasih tahu kan rumahnya? Gua belum dikasih tahu bang, gua kira lu rombongan pada mau nyari kontrakan. Wah, katanya nyari kontrakan Bang Jopi. Bang, maaf nih kalau masalah kontrakan nih di belakang rumah Bang Jopi 12 pintu. 12 pintu punya Bang Jopi semua. Punya tetangganya bang. Yang penting kan ada loh. Bang, kata Bang Jopi nonton lenong di jembatan papan jalan kakinya aja ketusuk duri. Maksudnya? Kalau bukan lantaran tuh simpo yang foto bisa masuk lu kata. Nah ada di depan kagak bakal bang nih jauh-jauh Bang Jopi ayo datang kemari. Oh, lu rombongan Bang Jopi rame-rame lantaran perawan datang kemari. Ya jelas bang, masih dia mau datang lantaran nenek lu. Nenek-nenek buat gua aja. Bisa rokok gua juga. Ya bang ya, jadi Ini ngomong-ngomong soal perawan, gua pengen kenal tuh nama perawannya siapa. Wah, siapa nama tumbuhannya bang? Ya Puspita. Katanya Po Indah bang. Oh Indah. Jelas. Bang, maaf maaf kata di sini Po Indah ada dua. Maksudnya? Tukang cuci piring namanya Po Indah. Ah, terus? Tukang warung namanya Po Indah. Ini Po Indah anaknya siapa? Eh, yang anak sawah. Pak Ujang. Ada Pak Ujang adanya bang. Anaknya Bang Ujang. Jelas. Itu bang majikan gua. Lah berarti gua nggak kayak Tintin bang, alamat palsu. Emang emang gak salah lu beli lemari, sayang nih lemari nggak ada kuncinya. Waduh, hilang. Emang gak salah lu sama rombongan udah datang kemari, sayang nih Po ini udah yang punya. Waduh, jadi Po Indah dari yang punya? Iya. Coba saya mau lihat mana yang punya. Ya bang, gue yang punya. Waduh. Bang, ini gua mah nggak percaya sih. Gua percaya, lu percaya? Buset bang. Kemarin yang Winda gue ajak ke mall. Waduh, asal nama ajak belanja. Numpang adem. Setan, biasa juga bisa numpang adem bang. Mampus. Numpang ada bang ya kagak. Waduh, pakai modal nih bang. Gondrong dong dia bang. Iya, Eh bang, kedong dong bukan sembarang kedong dong. Maksudnya bang? Kedong dong makannya pepaya. Ah, ah. Eh bang, gondrong bukan sembarang gondrong. Gondrong gondrong gini mantannya dulu sama ya. Waduh, mantan yang nama ya. Hah? Mantan apa? Orang tua kebon. Waduh, cocok emang rambutnya dulu udah gondrong banget rumput. Tetep bang, kata Bang Jopi, curug-curug kuburan sini. Kuburan Islam biar Bang Jopi yang ngaji. Dan kata kumpul indah yang foto dari yang punya tetap nangis kegulingan di hari Bang Jopi bakal jadi. Oh, walaupun nangis kegulingan tetap mau jadi. Jelas. Coba gua pengen lihat guling gua. Santai bang. Lu duluan. Ya, nyuruh orang belepotan. Tetep bang. Bakal dia. Bagaimana kita mau mundur bang? Mata abang masih normal. Masih. Lihat bang, di belakang banyak besan. Minggir, minggir. Weh, ah kau ya jauh-jauh suruh minggir. Tetep bang, bakal dia jadi. Emang nih ikan belut ini mati ditusuk, Ah. di kuali kudu masak. Maksudnya? Nih gini hari palang pintu nggak izinin lu masuk sebelum penduduk kesalahan. Iya. Jadi kalau mau kawin-kawin, lu ribet apa pakai ada persyaratan bang? Ah jelas bang, lu mau ngambil motor aja ada syaratnya. Kalau begitu sebutin bang, sebutin. Fotokopi KTP bang, Ya, terus? fotokopi kakak, Terus? kalau bebek kawin motor. Bang, ini gua mau ngawinin orang, lu maksudnya apa? Gua mau nawarin dari motor. Buset, orang baru jadi ngawin, gua jadi ngutang. Ah. Salah yang bener. Lu mau tahu yang salah Ya bener? jelas tadi lu ngomong. Eh bang, kuda lumping dari Tangerang kedipin mata, Cen. Maksud apa? Pasang kuping lu terang-terang nih jatuh lu, gua bilangin. Wah. Bang, jadi kalau masuk kampung dia ceritanya kita kudu nyetin palang pintu. Eh bang, bang, kata-kata bang Jopli nih hari jangankan palang pintu, palang kereta api dia becek jadi tahu. Bang. Tahu dia. Tahu gua, Bang. Wah, parah. Udah. Kalau emang begitu kata Bang Jopi bintang seawan-awan, Bang Jopi hitungin beribu 1. Ini hari berapa banyak poin udah punya jagoan bakal dihadapin sama Bang Jopi satu persatu. Mana jagoan Bang Jopi? Ini. Eh, apa? Wah, wah, emang apa? Tamang kayak gini bisa. Lu kata kan udah ada palang pintu. Iya. Nah ini Bang, bang. Pasang tali kamar ya, Bang ya. Jurang gue ini gua baca. Nggak tahu gua, Bang. Buktiin Bang Jopi. Iya, macam-macam dia. Musik, Bang. Musrik. Musrik. Udah, ntar capek lo. Udah. Bagaimana, Bang? Ya kan? Udah beres narinya. Buset, itu tadi mencak, gua bacok. Nari. Mencak. Kok mencap gitu? Bocah ngomong bibir udah beres. Emang kalau itu jagoan lo nih, gua juga punya jagoan. Coba. Woi, gondrong. Udah tenang aja, Bang. Woi, juragan gua maju gua putusin lu. Kagak ngeliat kali. Lu ngapain dong? Kemarin kayak udah gede. Eh bang, bulan RW jangan dihitung-hitung, baca rawe kuda pelan-pelan. Ayo malu sama RW Bang Pitung, kalau kagak bisa ngaji main pukulan. Lu nggak orang kata dia. Ayo. Oh, oh. Ngobrol doang. Woi, lu Kagak bisa bangun. Gimana itu kaki bisa nyangkut begitu? Jalan, Bang. Juru punya sekelan di bawah emang jago yang beneran lah. Ada lagi? Ada lagi sekarang mana jagoan lo? Waduh, mana jago kita ya? Nah, ini nih. Kunyin, kunyin. Ambo. Apa lo? Bang, jagoan. Jangan begitu. Iya. Aduh. Ini bukan ngomong sombong, bukan ngomong takabur, Bang. Kemarin rombongan Bang Jopi dari Kobong jalan-jalan. Enak, Bang, Ke puncak, Bang. Puncak. Iya. Itu bisa mogok. Semuanya ke kuning. Ini nggak apa-apa. Oh, ini baju sakti. Nah, mungkin Bang tidur di Kobong. Tunjukin, Bang. Back, musik. Udah kan, Bang, liriknya, Bang. Buset. Lah kalau mau banyak datang ke rumah, Bang. Ngapain, Bang? Ngampakin kayu di Kobong banyak. Hah? Ayo. Alvin. Ayo. Katanya gue mau dihalang-halangin ini, Bang. Buset. Wah, buset dah muka kayak ujung panci. Oh, Bang. Awang. Kecil ini, Bang. Buset. Weh, bentar dulu. Bentar dulu. Ayo lanjut. Musik. Eh musik. Bang, kenapa itu disusun berarti? Banyak jarang pada Sini, sini, jangan, jangan kesempat. Injek, injek. Mana? Jangan maju, jangan maju. Udah di sini aja, Dede, di sini aja. Sini, sini, sini. Bang Jopi. Ayo. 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 Tabuhannya kudu jambang keromong itu ya. Iya, makanya tadi diguyur. Jelas kan setan kita bakal masuk. Masih ada lagi, keluarin. Oh mau. Ya jelas. Ini dipanggil sama Umi. Buset, ini aja deh, Bang. Iya. Mana lawan gua? Eh bang, gua lawan lu bang. Buset lu. Iya bang. Gua takut lawan gua bang. Karena takut takutnya gua. Iya bang. Eh bang, kali kerucut. Eh tutup. Ya, panggil salah. Amat. Eh bang, kali krukut erit. Maksudnya bang? Gua bayar lama kok. Cakep. Eh bang, mau ngetak lu tukang berantem. Nyari tukang gua bikin mampus. Eh, ya. Bang, gitu aja. Udah segitu doang bang. Buset segitu aja. Oh iya punya bang. Coba gua lihat. Eh bang, kalau boleh mandinya aja boleh. Mandinya aja di kali semanen. Eh bang, lu lihat boleh enggak juga lu lihat boleh. Lu lihat nih sedikit gua buka permenan. Coba gua lihat. Bang, lu liatin bebek, bebek lu liatin. Iya, Nih. Lu pengen banyak? Gua pengen banyak. Datang ke rumah gua. Apa itu? Cuci piring sama gua. Buset sialan, gua kira mau bantu. Bang, di sana gardu, di sini gardu. Bang, kagak cermen. Artinya bang? Eh bang, mendingan lu sama gua beradu biar ditonton nih sama orang rame-rame. Lah boleh. Buset. Oh. Awas, awas. Awas, awas. Eh bang, kita ganti. Oh. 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 Buset, sialan amat. Taruh dulu. Itu mau benar. Oke bang, oke bang. Emang apa takut makan apaan? Makan apaan? Nasi uduk sambal jengkol. Bener bagi gua bang. Udah habis bang. Kayak apa nih? Udah jangan banyak bacot. Lanjut lagi di mana? Ayo, sini. Sini. Ayo dah. Tangkap bang. Mungkin nih. Rundingan. Oh, oh. Oh. Habis bang. Kalau habis lu minta kepingan. Iya. Awas. Buat lelang apa sih? Besok mau ulang tahun bang. Bang, gua kata juga jangan dihalang-halangin juragan gua mau masuk. Ayo kita keroyok. Buset. Wah, mainnya keroyokan bang, kayak anak STM. Iya bener bang. Timpalin bang. Sama sama gue yuk. Lu ngapain? Tadi gua gitu doang. Lah, curang amat. Eh. Oh, yaudah, ayo. Ayo. Bang gimana nih bang? Lanjut. Jangan takut ini bang. Jangan takut. Buset, udah mati-mati dah nih. Nah, kan jalan juragan. Awas bang, agak mundur dikit. Agak mundur, ayo. Kontrol, awas. Nah, ini segontrong nih bang. Ya bang, lu mending mundur bang. Eh bang, jangan dah bang. Kau pengen jangan nganterin juragan gua bang. Mau nganterin kemana? Gua dudukin ke pelaminan. Pamin aku bacok. Buset, gua dudukin di ubin. Pamin aku keji. Buset, gua masukin ke kamar. Gua ikut bang. Kamar ikut dong. Waduh. Kan ikut aja bang. Parah. Buset. Hadapin bang, ayo. Apa lu? Serem doang lu, udah bayar mahal. Nah, gimana, Bang? Hah? Udah banyak banget ya, Bang, yang kita gabungin apa udah boleh juragan kita masuk? Ntar dulu, Bang, jagoan gua masih banyak. Kalau perlu tukang aja gua suruh. Eh, jangan, Bang, kagak kelar acara. Kalau begitu, Bang, keluarin mana lagi jago Abang? Yang lebih kekeran dikit. Bang, mana yang rada kekeran? Eh, usah, usah. Gua pengen yang rada kekeran. Tuh. Ayo. Kagak mau lagi. Lah, Mana paling rada kekeran? Lah, ini udah keker banget, Bang. Buset, yang begini pakai bambu juli. Waduh. Jadi gue yang lawan, Bang. Lawan, Bang. Eh, tuan rumah, kalau dia kalah kita suruh cuci piring gimana? Yo, yo. Aku. Baru tahun baru orang rayain, orang warisan orang datengin. Jangan kan Abang yang ngalahin, Mike Tyson aja gamparin, Bang. Kalau begitu mah. Mike Tyson gua gamparin. Sekarang pasang, Bang. Pasang. Pasang. Duluan, pasang. Bang, kalau kena aku minta kupingnya, Bang. Ini mau gede doang ke mana? Oh, dia jatuh, bocah nuturin duit. Hai. Iya. Waduh. Buset. Dia mau nyari persenan, Bang. Ayo. Belum jatuh. Gua masih ikut bangun. Belum jatuh? Iya. Iya. Eh, kagak tahu lu, Bang. Nih, batang asam. Parah, Bang. Tem, jangan ngaruh-ngaruh masuk, Tem. Dia masih Kalau gua penasaran. jatuh nih, gua kawin sama monyet. Iya. Timbalin lah. Tuh. Oh. Bang, udah, Bang. Jatuh, Bang. Udah, Bang. Jatuh, Bang. Udah, Bang, udah, Bang, udah, Bang. Belum kawin. Udah cuci piring. Udah. Badan lu gede doang. Makanya. Juragan gua berani main taruhan, Bang, kalau dia kalah dikasih monyet. Sekarang jawara lu suruh cuci piring. Buset, mau lu. Hah? Kagak denger, tadi gua kagak denger. Pagi mana, Bang? Jawara lu udah ya rubuhin semua. Apa sekiranya juragan gua Bang Jopi udah dipersilakan langsung? Ntar dulu, Bang, lu jangan gede hati, Bang. Maksudnya? Emang makan nasi jangan diasinin nih, makannya aja di kandang kuda. Maksud apa? Syarat pertama ya boleh lu udah penuhin, masih ada syarat kedua. Syaratnya. Ribet amat sih Bang Jopi kawin sama perempuan lari. Waduh, kalau kita sebutin apa syarat selanjutnya? Eh Bang, tukang sekuteng dagangnya malam muternya aja di Keramat Jati. Oh, gitu. Gua nggak mau ngeliat lu cuma jago berantem, tapi gua pengen dengar lu bisa ngaji. Waduh. Jadi ceritanya kalau mau kawin ke kampung Abang syaratnya selain bisa berkelahi kudu bisa mengaji, Bang. Jelas, Bang, sebagai calon suami harus bimbing dunia dan akhirat. Jelas, Bang, kata Bang Jopi, Bang lembut ketan jadinya uli ulinya aja nih saya katain. Maksudnya? Bertahun-tahun nih anak obong belajar mengaji, bagus itu yang ente bakal bawain. Udah, jangan lama-lama, gua pengen dengar. Udah, udah. Ah, deh. Udah. Yasin aja, Yasin. Kalau bau, gitu nggak apa-apa. Yasin, udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketarik, ketarik, ketarik. Udah masuk ke sana, ayo lanjut. Turun kali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Shadaqallahul azim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana, Bang? Masalah berantem udah ya ladenin, masalah lagu Sike yang Abang minta udah ya bawain. Apa sekiranya ya berserta rombongan juragan yang udah dipersilakan masuk? Udah, Bang, cukup soal berantem abang jagonya, soal ngaji abang belum berani merinding. Eh mangga bukan sembarang mangga, mangga aku tolong petikin. Ayo bangga bukan sembarang mangga nih menantu yang kayak ini yang diharap-harapin. Ahlan wa sahlan buat abang semua rombongan. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam.